Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid, Tuan Pengurusi Masjid Syurah ini, Syurah Mutakin dan ahli jawatan kuasa serta ibu bapa kaum muslimin dan muslimat yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam pada kita mengingati peristiwa tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana peristiwa setiap tahun kita diulangi dan diperingatkan agar peristiwa ini menjadi iman keyakinan kita yang kuat di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Allah Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Sesungguhnya Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan diberkati sekelilingnya, dengan diberkati sekelilingnya, karena Allah nak menunjukkan bahawa Allah itu Maha Kuasa dan Maha Melihat. Jadi alhamdulillah, pertama keyakinan kita yang kuat tentang peristiwa Isra Mi'raj ini berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun peristiwa itu berlaku sekedar bagaimana dikatakan Al-Imam Al-Dibai, Sayyidina Rahman Al-Dibai katakan qabla an yabdal fajr, yaitu Nabi Mi'raj, waktu Nabi nak di-Mi'rajkan itu, pada malam itu Nabi nak tentang tempat tidurnya, nak tidur dan baru tepuk antara tempat tidurnya itu, tiramnya itu didatangi oleh Jibril dan dua malaikat pengirim Jibril membawa perintah dari Allah Subhanahu wa taala agar dibawa sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan melintasi bumi ini, maknanya dari perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan seterusnya, dimi'rajkan, dinaikkan ke langit dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam peristiwa ini, masa yang diambil begitu yang dikatakan Al-Dibai tadi terlalu cepat, terlalu pantas, dan kadang-kadang pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai orang menanam belah Nabi mengatakan beliau telah gila. Mustahil akan berlaku dalam sekelip mata boleh sampai ke Masjidil Aqsa saja. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa perjalanan yang mengambil masa 6 bulan untuk sampai ke Masjidil Aqsa. Dengan sekelip mata Nabi sampai dan balik semula ke Madinah. Hal ini tidak mustahil bagi kita pada hari ini. Saya berikan contoh dahulu kepada tuan-tuan supaya tuan-tuan dapat menilai dan faham agar benar peristiwa ini terjadi dari mana, daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dahulu. Ini contoh yang saya berikan. Saya pada pagi tadi nak berangkat dari Johor Bahru ke Melaka. Perjalanan antara Johor Bahru ke Melaka saya mengambil masa kurang lebih 2 jam atau 2 jam setengah betul waktu pergi, dan waktu balik tentu 2 jam setengah lagi. Dan berurusan di sana sebentar selesai, maka kurang lebih dalam 2 jam setengah dengan 5 jam, 6 jam lah perjalanan saya sekurang-kurangnya. Nah, waktu saya nak berangkat, baju saya tergantung di bidai tempat baju gantung baju. Dan terkala saya nak mengambil baju yang tergantung itu, di dalam baju saya itu ada sekumpulan semut yang agaknya malam tadi saya tertinggal sedikit gula-gula ke apa, masuk sekumpulan semut dalam baju saya. Maka bila saya nak capai baju tu,
beberapa ekor semut yang sekumpulan dalam baju saya ini keluar. Semuanya keluar. Hanya yang tinggal seekor saja yang tak keluar-keluar. Tak sempat nak keluar sebab saya dah sarungkan baju itu. Dan kemudian saya pun ambil start kereta berangkat ke Melaka. Selesai perjalanan 2 jam setengah, saya berusaha sedikit, maka saya pulang ke Johor Bahru dalam masa 5 jam atau 6 jam. Jadi setelah selesai balik, saya gantung baju itu. Semula di tempat gantung baju tadi. Kerana ada gula yang masih ada tadi, sekejap gantung, semut-semut datang balik. Bila semut-semut datang balik, semut yang seekor tertinggal kat dalam baju ni pun cakap, aku pergi Melaka lah. Agak-agak semut yang dalam tu kata gila tak kau? Gila tak kau? Kau dengan aku berjalan dari ujung sana ke ujung sana, makan berhari, ini hari kau daripada Melaka ratusan batu, kau kata kau jalan, kau pergi Melaka, masuk akal tak masuk akal? Jadi semua yang kata ini lah semut dah sakit, ini semut dah gila. Begitulah yang terjadi kepada Nabi SAW apabila pulang dari peristiwa Mi'raj. Nabi menceritakan dulu pengalaman ini kepada Abu Bakar. Maka kata Sayyidina Abu Bakar, ya Muhammad, bukan sekadar dari Masjidil Haram ke Madinah, bahkan jika kau dibawa naik ke langit sekalipun aku beriman, aku percaya. Ini yang dilakukan Abu Bakar sendiri. Tapi apabila diceritakan kepada yang lain, maka yang ada bertukar imannya dari Islam kembali kepada kufur, kerana katakan perkara ini tak mungkin berlaku. Kerana Muhammad sudah sakit, sudah gila. Sebab perjalanan yang begitu jauh, dia ambil masa dalam begitu singkat. Jadi kalau kita bandingkan tadi dengan semua tadi itu, begitu singkat perjalanannya, kita bandingkan dengan perjalanan kalau dia makin Melaka, makan masa mungkin bertahun. Tapi dalam masa yang singkat dia dah balik. Jadi di sini Allah mengatakan, Maha Suci Allah yang memperjalankan hamba-Nya, ini Muhammad SAW, dari Masjidil Haram ke Masjidil Haram. Jadi semua yang pergi ke Melaka dan balik itu, siapa yang memperjalankan tadi? Saya. Begitu juga Allah yang memperjalankan hamba-Nya Muhammad SAW. Jadi lebih kerana kekuasaan Allah tidak terbatas, tidak terbatas, luas. Jadi tak ada keraguan tentang itu. Kerana Maha Suci Allah, Maha Suci Allah dalam segala kehendaknya, dengan kehendak kesempurnaannya, sifat kesempurnaannya dan zat kesempurnaannya. Jadi tak ini mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bagi manusia memang perkara yang mustahil. Jadi ini yang kita renungkan. Jadi peristiwa itu, peristiwa di mana peristiwa Isra Mi'raj ini adalah peristiwa satu peristiwa yang mana pertama-tama Allah nak mengembirakan hati Nabi SAW. Dan Nabi dia ada berbicara langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana di waktu itu dikatakan tahun kesedihan bagi Nabi SAW, kerana pada tahun itu berlaku dua kehilangan orang yang dikasihi oleh Nabi SAW, iaitu bapa saudaranya Abu Talib dan isteri yang disayanginya Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha. Ini kedua orang yang dikasihi oleh Nabi meninggalkan Nabi SAW, maka Allah membawa Nabi kepada peristiwa Isra dan Mi'raj ini tujuan menghiburkan hati Nabi SAW dan juga tujuan menyerahkan satu amanah yang amat besar kepada Nabi SAW. Dalam peristiwa ini Allah memberikan watikah atau satu perintah kerana menyuruh Nabi SAW memerintah umatnya dengan solat. Jadi balik kepada peristiwa sebelum Nabi dibawa ke Mi'raj tadi,
alaihissalam jadinya dan dikeluarkan jantung dan hatinya disucikan, dibesarkan, dibasuhkan dengan air zam-zam, dengan air zam-zam dan kemudian ditambah dengan segala hikmah dan ma'rifah dan sebagainya, kemudian ditutup balik Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan tangan Jibril alaihissalam. Jadi peristiwa ini mempedahan yang ketiga bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bagaimana dikatakan oleh Habib Ali bin Muhammad Habsyi bahawa pembedahan yang dilakukan oleh Jibril alaihissalam dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan oleh ulama yang mengatakan mengeluarkan kotoran, sebenarnya tidak ada satu kotoran yang ada pada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada satu kotoran kerana manusia maksud yang tidak membuat dosa dan maksiat langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang dikeluarkan tadi kotoran yang dikeluarkan bahkan dimasukkan segala hikmah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dari situ Nabi mula ditunggangi oleh satu binatang yang dinamakan borak. Peristiwa bagaimana Jibril mengambil borak ini untuk ditunggangi oleh Rasulullah SAW apabila Allah memerintahkan Jibril membawa Rasulullah SAW ke Masjidil Haram ke Madinah dengan menunggangi seekor binatang bernama borak. Maka Allah memerintahkan Jibril supaya memilih seekor borak yang ada di taman syurga. Seekor borak yang ada di taman syurga untuk menjadi tunggangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Jibril masuk ke dalam taman syurga. Dilihat di taman syurga itu ada 40,000 borak. Bukan satu, 40,000 borak yang ada di situ. Dan setiap dahi borak itu di antara dua mata borak ini tertulis dengan kalimah Muhammad. Nama Rasulullah SAW Muhammad. Jadi Jibril bingung mana satu borak yang akan dipilih untuk tunggangan Nabi SAW. Jibril bingung. Maka apabila menjadi kebingungan, Jibril lagi merhatikan di mana borak-borak dalam syurga ini. Semua borak dalam syurga makan, minum, mengangkat sayapnya dengan bersuka-suka. Tetapi tiba-tiba Jibril terpandang di penjuru satu tempat. Dilihat seekor borak sedang menitiskan air mata dengan keadaan yang begitu subur sekali. Maka Jibril datang kepada borak itu. Jibril bertanya kepada borak, "Kaifa ya borak? Kenapa ya borak? Bagaimana kau borak? Kenapa dengan apa yang terjadi pada kau? Aku lihat teman-temanmu makan, minum, bersuka-suka. Kau kelihatan bersedih, subur." Borak ini mengatakan, borak tak punya akal. Borak tak punya akal. Berbanding dengan kita manusia diberikan akal. Tetapi borak punya perasaan dan kita juga punya perasaan. Begitulah apabila Jibril mengambil borak ini, dicipta kenapa keadaanmu begini? Maka kata borak ini, sejak aku diciptakan Allah, aku lihat, ketahui di tiap-tiap dahi daripada teman-temanku semua tertulis dengan nama Muhammad. Aku menjadi rindu dengan Muhammad. Aku menjadi sayang dengan Muhammad walaupun belum aku temui. Sebab tentu aku merasakan Muhammad ini seorang manusia yang dicintai Allah dan paling agung. Sebab namanya tertulis di antara dua mata kami ini. Jadi tentu ini manusia yang luar biasa. Jadi aku rasa jatuh cinta dan sayang kepada Muhammad. Mendengar perkataan borak itu, Jibril berkata, "Ya borak, malam ini aku bawa kau bertemu Muhammad. Aku bawa kau bertemu Muhammad." Mendengar perkataan
Jibril itu orang yang tadi kurus kering meneteskan air mata, tiba-tiba mendengar janji dari makhluk kepada makhluk, yakni satu makhluk yang diciptakan Allah yaitu malaikat Jibril dan makhluk yang diciptakan Allah itu orang. Kedua-duanya ini adalah makhluk Allah, tetapi dengan mendengarkan janji Jibril alaihissalam, orang itu terus gembira dan menjadi gembung serta-merta. Karena merasakan dirinya diberi penghormatan untuk bertemu dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lihat, orang seekor binatang yang tak punya akal tapi punya perasaan menjadikan cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Pernahkah terlintas rasa cinta? Pernahkah terlintas rasa kasih sayang dengan Rasulullah? Dan apalagi di mana bulannya ini, di bulan Syaban yang ini, bulannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Arja syahrullah sya'na syahrul wa Ramadan wa syahrul ummati, kata Nabi SAW. Syaban itu adalah bulan aku, Rajab bulan Allah, dan Ramadan bulan umatku. Apakah yang kita lakukan dalam bulan yang mulia ini? Karena bulan yang mulia ini diturunkan perintah oleh Allah Subhanahu wa taala, Inna Allah malaikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Bulan di mana Allah katakan Allah berselawat, dan Allah memerintahkan malaikat berselawat kepada Nabi SAW, dan Allah menyuruhkan kamu, yaitu kita orang yang beriman, berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita tak meninggalkan banyak berselawat kepada Nabi? Orang yang begini punya perasaan, tak punya akal, hanya rasa cinta dengan Nabi. Tapi kita umat Rasulullah SAW, adakah menanamkan rasa cinta kepada Nabi SAW? Padahal di yaumul kiamah nanti yang kita harapkan adalah syafaat dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi apa yang kita bahagiakan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Perbuatan kita setiap hari dengan maksiat, perbuatan kita setiap hari dengan dosa, perbuatan kita yang setiap hari menipu, mendaya orang, mengalir orang, mengambil hak orang, dan memutuskan silaturahmi ini. Perbuatan kita, bagaimana yang kita katakan kita menyambut surat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Yang Nabi waktu nak wafat dan mengatakan, Kaifa ummati ya Jibril, bagaimana keadaan umatku ya Jibril? Ini bukan yang begitu punya perasaan jatuh cinta. Apakah kita tak punya perasaan cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Apakah kita tak punya perasaan kasih kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Bila mendengar nama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, banyakkan bersalawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kerana kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang paling bakhil adalah bukan orang yang tak keluarkan hartanya saja. Bahkan orang yang paling bakhil, orang yang mendengar namaku tapi tidak bersalawat kepada aku. Bagaimana kita akan dapat syafaat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di yaumul qiyamah nanti? Jadi kita ambil sedikit dulu ini supaya kita renungkan diri kita, untuk kita bedakan diri kita dengan orang tadi yang begitu jatuh cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu melihat keadaan orang itu, Jibril memanggil orang ini dan lalu membawa orang itu ke rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu di rumah Muhani. Di rumah Muhani, yaitu rumah subuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Buraq diletakkan di luar rumah Muhani dan menunggu Rasulullah SAW keluar untuk menunggamnya. Rasulullah keluar untuk menunggamnya. Rasulullah
Allah menaik orang ini tak betul. Jibril memerintah, orang jangan dikira. Tahukah kamu yang kamu katakan tadi untuk diberi perbuatan kepada kamu supaya kamu didengangi oleh seorang manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan mulia di seluruh alam ini. Tapi inilah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mendengar kata Jibril murad ratus mengundangkan dirinya dan Nabi SAW naik untuk mengangkat orang ini. Dan perjalanan orang ini ke Masjidil Haram terlalu pantas bagaimana yang dikatakan oleh para ulama, perjalanannya hanyalah dengan sekadar satu pandangan yang panjang, seperti kita memandang suatu tempat yang jauh. Kalau malih mata kita tembus ke langit, malih pandangan kita tembus ke langit, itulah kecepatannya orang. Kalau menaiki bukit, orang itu memindahkan kakinya. Kalau menurun ke lembah, kakinya dipanjangkan. Begitu kepantasan orang ini dalam perjalanannya ke Masjidil Haram, ke Masjidil Aqsa. Jadi dalam perjalanan ke Masjidil Aqsa itu banyak perkara-perkara, banyak peristiwa-peristiwa yang dilihat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya tak akan bawa banyak peristiwa itu, saya akan bawa 2-3 saja peristiwa itu supaya kita ambil tahu dan kenal akan peristiwa yang mana dilihat oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, apabila Nabi SAW menaiki orang yang menangkan orang itu, mengikutinya adalah Jibril AS, mengiringinya adalah Jibril AS. Dan di dalam perjalanan itu tiba-tiba Nabi dipanggil oleh seorang wanita yang terlalu tua. Ya Muhammad, ya Muhammad. Nabi tidak menoleh kepada wanita itu. Nabi terus berjalan. Setelah melewati wanita itu, Nabi bertanya kepada Jibril, siapakah orang itu? Jibril mengatakan, ya Muhammad, itulah dunia yang telah tua. Dunia yang telah tua. Jika kau menoleh kepadanya, nescaya umatmu akan cenderung kepada dunia, meninggalkan akhirat. Hari ini Nabi tak boleh pun umat yang mati-matian dalam hidup dengan dunia, cari dunia macam tak mati, kejar dunia terlalu sangat hingga amal akhirat banyak ditinggalkan. Berlomba-lomba dalam menghasilkan dunia, dan bila terjadi atau tak dapat keadaan dunia, merasakan putus asa. Tetapi kalau tidak berselawat kepada Nabi, tak merasakan suatu kesalahan, tak merasakan satu kesedihan. Kalau tidak salat, tak merasakan satu kepahitan atau kesalahan, dan tidak mengeluarkan zakat, tak merasakan apa-apa. Memutuskan silaturahmi, tak diambil dan dironsingkan. Tetapi kalau hak di dunia, tuntutan dunia, meniaga rugi, kurang meniaga, itu yang mereka resahkan, mereka resahkan. Bagaimana kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dunia rasul akhir khati'at, cinta kepada dunia kepada segala kejahatan. Dengan sebab cinta kepada dunia, berlakulah putus silaturahmi, berlakulah fitnah, berlakulah perbuatan, berlakulah bermacam-macam cara, tipu daya kezaliman dalam untuk mendapatkan sesuatu hajat, sesuatu kepentingan. Kepada cintanya kepada dunia ini, pengaruhnya kepada dunia ini, kuasanya kepada dunia ini. Inilah dunia. Nabi tidak menoleh, umatnya dah begitu. Kalau Nabi toleh, wallahu a'lam. Ini cinta kepada dunia yang berlebihan. Bukan tak boleh cari dunia kata ulama, tapi tidak. Jangan kamu kata perbuatan dunia yang dunia itu dikira akhirat itu dijunjung diri. Begitulah cari dunia ini sebagai untuk sekedar kehidupan. Akhirat itu adalah tempat yang terakhir bagi kita. Jangan sampai mengambil dunia, kita mengkhianati manusia, kita menzalimi manusia, kita mengambil hak manusia, kita mengambil hak menipu seseorang.
Jangan sampai berlaku itu, tetapi hari ini inilah yang terjadi. Mana pelajaran kita, mana amalan kita yang dikatakan Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Jika kamu cinta kepada Allah, sayang kepada Allah, maka ikutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Nabi itu adalah suatu contoh yang terbaik sekali. Maka kamu setiap hari mengucap kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan disembah malaikat Allah. Kamu tidak mengharap, tidak meletakkan bergantungan, tidak mengharap kepada siapa. Karena kamu tahu yang memberi, yang mengambil, yang maha gagah, yang maha perkasa, yang berkuasa di atas segala adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan manusia. Jadi kamu kembalikan penyerahanmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan faizan ta'alihi wa yatawakkal Allah. Bukan kamu kembalikan pada manusia. Dan contoh yang sebaik adalah contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang itu yang Nabi bawa kepada kamu, yang jaminkan kepada kamu bagaimana kami mengatakan innama bu'istu wa utimmal makarim al-akhlaq. Aku diutuskan semata-mata untuk menunjukkan akhlak yang terbaik. Bagaimana akhlak kita dengan ibu bapa, bagaimana akhlak kita dengan jiran tetangga, bagaimana akhlak kita dengan saudara yang tua kita, dengan orang-orang tua kita, bagaimana akhlak kita dengan jiran tetangga, bagaimana akhlak kita dengan sesama insan, dengan sesama insan dan juga dengan haiwan dan sebagainya. Bagaimana akhlak kita, akhlak yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifat kasih sayang, sifat belas kasihan dan sebagainya. Sifat tidak mementingkan diri sendiri, bagaimana Nabi di dalam keadaan bahagia ghanimah harta rampasan perang, Nabi bagikan dahulu kepada orang-orang muslim sampai Fatimah istrinya pun tak makan 3 hari merasakan lapar, menanyakan kepada ayahnya, wahai ayahku, adakah sedikit lebihan dari harta ghanimah itu tadi untuk aku berikan kepada anak-anakku makan, kerana dah 3 hari kami tak makan. Tetapi bagaimana Nabi SAW menunjukkan kepada Fatimah, lihatlah Fatimah di perutku ini terikat 3 butir batu, aku pun sama seperti kita. Kalau dapat habis kita bagikan orang-orang yang penting bagi kita, orang yang kita kasih, orang-orang yang kepentingan seperti seraka suami, seorang orang kita. Itulah kita. Mementingkan sekelompok, menjauhkan sekelompok, menolak sekelompok. Jadi inilah dia. Maka Nabi tidak menoleh kepada dunia. Nabi tinggalkan, kemudian Nabi berjalan lagi, dan dalam satu peristiwa yang lain, Nabi bertemu dengan seorang yang nak mengangkat satu batang kain. Tak boleh terangkat. Tak terangkat sebatang kain itu. Minta lagi yang lain supaya ditompokkan 2-3 batang kain lagi untuk diangkat. Satu tak terangkat, nak minta 2-3 angkat. Nabi menoleh kepada orang itu dan Nabi bertanya kepada dia, siapakah kepada orang ini? Jibril mengatakan, inilah di kalangan umat Muhammad yang diamanahkan satu jawatan, yang diberikan satu jawatan, tak mampu melakukan itu jawatan, bahkan minta ditambah, minta diberi lagi, minta dia. Satu saja tak mampu, nak minta lebih, nak minta lagi, nak minta lagi. Karena rakus, tama dan halulah. Ini bagaimana Nabi mengajar kita, hilangkan kerakusan, hilangkan perangai utama, halulah, rakus dan sebagainya. Kalau bukan Nabi Syarabab itu kami nak ceramah sedikit bab soal kerajaan kita, ambil sedikit dari pengajaran ini sahaja. Kemudian perjalanan terus Nabi lalui dan Nabi lihat saat Nabi melihat satu mana yang harum, yang luar biasa. Nabi bertanya kepada Jibril, ya Jibril, apakah haruman baru ini? Kata Jibril, itulah haruman masjid. Itulah haruman masjid. Siapakah masjid
itu yang dia tanya, siapakah Masita itu? Masita itu adalah tukang sikat anak Fir'aun. Tukang sikat anak Fir'aun. Satu masa Masita sedang menyikat rambut anak Fir'aun. Tiba-tiba sikat itu terlepas dari tangan Masita untuk menyikat rambut anak Fir'aun, jatuh. Allah, kata Masita. Mendengar kata Masita itu, anak Fir'aun menoleh kepada Masita. Iya Masita, apakah ada Tuhan selain dari ayahku? Ada. Ini ketegasan. Wanita, bukan laki-laki. Wanita, ada. Yaitu Tuhanku Allah. Apakah kamu tidak meyakini ayahku untuk menjadi Tuhanmu? Tidak. Ayahku bukan Tuhanku, Tuhanku Allah. Kerja dengan Fir'aun. Jadi tukang sikat anak Fir'aun, tapi tidak tentang dengan Fir'aun. Kita hari ini kerja bawa telunjuk, pengampuan yang lebih, mengampu sana, mengampu sini, untuk dapat jawatan apa saja. Masita, wanita yang tegas, walaupun dia tahu bahawa akibat yang dia kerjakan ini akan menemui satu akibat yang amat buruk terjadi kepada dirinya dan keluarganya, tapi Masita tidak gentar tentang itu, karena Masita memikirkan kiamat, Masita memikirkan hak Allah, bukan memikirkan hak Fir'aun. Tapi kita hari ini kalau memikirkan banyak hak Fir'aun, kita tunduk dengan Fir'aun yang ada. Masita tidak berita dengan Fir'aun. Maka bawa Fir'aun ini mengadu kepada ayahnya. Anak Fir'aun ini mengadu kepada ayah. Tukang sikat saya ini Masita mengatakan ada Tuhan selain dari ayah. Pakai Masita dalam Qurannya. Waktu itu Masita, suaminya, dua anaknya yang kecil, dua anaknya, laki seorang, perempuan seorang, dan kemudian anak yang masih menyusu, yang ada masih di hubungan Masita, datang kepada Masita. Fir'aun, apa benar kamu Masita mengatakan ada Tuhan selain dariku? Ya benar.